splendor called to you. Its ranges village. Oi, me a ungil el ta sils, e tiang a kuk beches el Kausisechakl er chelecha el 25 el kebesengil a buil. E a kot e ak kora di telkib el aiamar el mei er a rechad er a Belau me ng diak kim bo mdum er elii, le ng aki oumera el uase olechotel Belau Fair a klou a belkul er kid el rokui me ng mlo sebechir a rebetok el chad el mo er a kuabes e kmal mle ungil a kora ngerang me a ngerang el mla er ngii er a kuabes. Te kmal betok el chad a mle chemat er a kabelment er a Ngaraard me a rechad er a Ngaraard el kiltmeklii a kuabes el kmal ungil basio. Congratulations el mo er a kabelment er a Ngaraard. E ng di kemam a kuk ngar tia, le ng kuk ngar er ngii a bebil er a tekoi el ki mo oumera el uase ng sebeched el kuk mo kudmokl e a cheldecheduch el kirel er chelecha el ta el sandei. Me a uchei er a domuchel e a ngka el rubak el Mister Wilter el ngii a contributor el mer tia el program er a Kausisechakl a tirke el lmuut el kmal mereng a sulem e chudelel. Aki kora ungil a rengmam le ng mle edei er a telkib el ungil background er kemam. Me tia diak el kim tilobed el mo er ker. Aki dirrek el di ngar er a studio er kemam, di tirka el buik el kim dak el oureor a kudmeklii el mo er sel kuk kmal klungiolel me aki mereng a suliu. Me a Kambes el ngii a co-host er tia el program. Me a kot e ng kora di ngar er ngii a bebil er a subject el soak el otobed e ng kmal uldesuiu el teru el kirel. Ng ngar er ngii a mla er a simbung el chiliuii el ua losaod er a klukuk er Belau. E ak medengei el uase ng klou a belkul el tekoi le ng chelecha el taem e kid a ta er a klou el soad er a kabelment er kid a tia el review er a compact. Me sel a dekot el omuchel er a tekoi er a compact e kede kora mla er ngii a uldesued el uase kede ngmai aika el seed money, ngmai el mei me ng ngetmokl er a delengchekled me a klengar er kid. Me chelecha el merael el mei el 24 el 2024, e kede mo ileakl el di kid el mla mekeroul aike el mle tane el mo dellomel e ng ourodech e kede mo. Sei a kora mle urungulir a tirke el sengkio el nguu a tia el tekoi er a compact er a 1994 el me lmuut er chelechang. Me ng ngar er ngii a kldei el tekoi le ng a kurrenges e menguiu e ng mla er ngii a tirke el kora ua el top economist el bla de hire er tir el me mesuub er a klukuk er Belau el uase a klukuk er Belau ng ua ngerang. E aika kid a kldei el tekoi me ak di mo kmung e mla uldesuiu el kirel. Me a kot e te uase ng ngar er ngii sel dedu el uase ng severe financial condition er a beluu er Belau er a klukuk. Ng belkul a uase ng a lsekum a compact a meloched er a 2024 sel sils el bla de ratify er ngii, e a kabelment er Belau a mo melai er sel 9 el million el ngar er a trust fund. E ng diak el sebechel Belau el mo mesisiich el di ngii el ileakl el tekoi er a economy. Sel tekoi er a economy sei a ng uase ng kmal severe conditions. Ng mla mo diak el sebeched el di kid el outuil er a trust fund er kid e kiei el independent island nation. A ongerung sel ledu el uase ng base case. Tia kid el ngar er ngii er chelechang. A dengul mei er a di layman's term me ak uase ng status quo. Tia kid el ngar er ngii er a kabelment er a Merikel el omeskid a 15 el million me a federal grant me a Pell Grants me aika kid el ngeso el olabeskid a bo kbeluu. Aikei a dolemolem er ngii e ng sebeched el survive. E a ongedei a kabelment er a Merikel a lenguu a tutuu el odersii kid. Me ak kora di ngmai ikel kldei el ngmai el odars er kemiu le ngak ak medengelii a sel mle osengel Belau er a sel sils er a lolai er a compact el uase kede kudmeklid e oderuterir a rengeleked el mo er a skuul, e beot a bo dekiei er a Merikel e deruul el mei me de bo sebeched el kudmeklid el mo ileakl er a 2024. E a mera er ngii a by 2045. 2044? 2044. 2044, e kid a kmal kired el mesisiich el ileakl el beluu. Me ak kora di nguu el mei e soak el melai a uldesuiu el kirel me ng ka me bak nguu a uldesuem e Kambes le ngka el rubak a dmolech a uldesuel el kirel el tekoi er a economy me ka bak nguu a uldesuem e kudes el bo er ngka el rubak e de cheldecheduch el kirel aike kid el kldei el tekoi. Kumerang el uase ng kmal meklou a belkul el kirel a future er Belau. Ia, sel kumes er tia kid el uase at what point e kede mla mo independent. E sel mei er a bdeluk a uasei, kid a, you know, kid a beluu er a Belau a kekerei el beluu, a kot e ng limited a land mass er ngii. Mekesai, ng kekerei a chetemel, el limited el mekesai a rechad er ngii el beluu. Me sel uaisei e ng diak a kmal natural resources er ngii. Me ng diak el sebeched el kora omdasu el uase kede olekiis er a economy er kid el ua meklou el beluu er a beluulechad el ngar er ngii a mineral export er ngii, me a bek el bedengel, di ikel kmal mo foundation er tia el economy. Me chelecha kede omes er a bebil er a beluu, e kede omes er a, e le ki, kede mekerreu er a tourist economy er kid. Me kede omes el bedul a rua Maldives. A Maldives a mesisiich el di tourist a omecheluch er tia el economy er kid. Kede omes el mo er a rua Singapore. A rua Singapore a diak a natural resources er ngii, ng di te mla mo tia el betok el headquarter er a meklou el kombalii a ousbech er ngii. Ng service oriented industry, me a tech industry. Aike kid a kmal mesisiich el dirrek el omecheluch er tia el, me a tourism industry er ngii me ng dirrek el mla mo tomekerreu er ngii le ng in the last decade, e te kmal mle push er a tekoi er a casino. Me aike kid a ikel kakerous el uldasu el aika kid el beluu a sei, in order to provide sel quality of life el mei er a citizens er tir, e te omes e omekerreu er aika kid el aspect er a. Me chelecha kede omes er a beluu er a Belau. A beluu er a Belau ng diak a export er kid. Chelecha kede omekerreu er a tourist industry. Kid tia el mla el dengelengel a tourist er kid. Kede kirel ker er a, sel one er a lulengetmokl er ngii el uase ng mo ta er a foundation er a economy er kid. A tia kid el tekoi er a, a kuk uldesuek a se tia kid el tekoi er a Palau National Marine Sanctuary. Le tiang a kede kildmeklii, e a uldasu a uasei, sel dekedmeklii e ng sebeched el kuk, kede oba el tia el leading role er a beluu er a Belau el uasei, a beluu er a Belau a sel chais el tuobed er tia kid, e. A dirrek el kede oba el develop a sports tourism er kid. Kede oba el attract er sel niche tourism er tirke el sorir el mei er a ikel beluu er a Belau el ngar er ngii el beluu el klekar a tekoi er a environment er ngii. Me ng kede mla er tirke el tourist el kuk omes a ikel beluu el uaisei kid, e okor e mei oldingel a ikakid el beluu. Me chelechang ng soad el assess el uasei, sei kid el ureor kede kirel ker er ngii. Le sel bo dodengei ikakid, e merekong kid a sebeched el assess el uasei, aika kid el bla dekedmokl el mo foundation er tia el economy er kid, kede kirel ker. Sei kid a kumes er ngii e ng, me ulekum ko oker el uasei, e kambes me ng, me kede kirel ker. Ulekum kuk di, ak uasei kede kmal dirk cheroid. Kmal dirk cheroid omerael. Sel point A to point B, a sebechel di kmeed, ng di ng mo klou a kab er ngii. Sel mle urunguled er a dekot el omuchel, a kmal dirk cheroid a bo detu. No, kmal dirk cheroid. Kmal dirk cheroid. Ka ngera uldesuem el kirel a bo? Ng diak, ngak a kuk di ng soak el telkib el ngoikid el mo er a tekoi er a policy er a Belau. Le kumdasu a uchul me ng dirkak desal kmal mo chemau a tekoi er a economy el mo ua tia kid el mo saod er ngii er chelechang. Ngii el dimlak domuchel el ulterekokl sel goal er kid me a lechub e ng soad el mo accomplish er ngii el tekoi. Me ng sel kumes e aika el mla mo merek el rak e Joel, e ng di ua ia kid a dimlak dengar er a teletael er a develop er a economic base er a Belau. Kede di mlo semeriar el consume a udoud el beskid a compact, me a Merikel generously ng omeskid. E dirrek el tir me ng te mengitakl er a uasei aki develop er a belumiu el olengeseu er kemiu, me ng mo sebechir el di kemiu. Ng di sel kumes a omeruul a dimlak el ngar er isei kid el omerael. Me ng, ak dirrek el diak el blame er a rechad er a Merikel, le ng ak remember er a transitory time, e a Merikel a rirellii a tekoi er a EDLF, Economic Development Fund, el nguu el meskid. E merekong a sei, bo moleng er tia el udoud e mo bai develop a ikel kirel Belau el ikel momdasu e kom ousbech er a ngar er a medad el taem. E ng di kid a rechad el mlo ngmai aika el udoud a mlo lmeng el mei, e ng mo ngodech a rolel. Me mo diak deharau. Me ng se er a kim moruul tia el kuk mle ongeru el discussion er a Hawaii, el se er a ngar er ngii a President Toribiong. E aki mlo try el olekiis er sei kid el idea el uasei me mdeluut el mo er isei, aki ousbech a fund, seed money el mo meruul tiang. E te kmal mlo kmo er kemam el uasei ng diak el sebeched el di mo repeat a osisiu el footsteps, le ng dimlak el oureor me ng kired el osiik er a beches el teletael. Me ng mlo er ngii a A part er sel compact a bades er ngii el uasei ng mo ruoll a economic base er a Belau el bo loruul er ngii tirke el mera el meduch er ngii el tekoi. Mle kirel siokel a tedei el chad el mo head er sei kid el program. Ta er tir a kirel tuobed er a ikel kmal ngar er bab el universities er a Merikel, economist, el mla ngar er ngii a experience er ngii er tia el region el mo help. A rechad er a Merikel a tutkii, me kid a mo tutkii a ta er a rechad el kuk sel ngii a kuk kuai el soad el mo omtechei er kid, el dirrek el tuobed er a skuul er aika el tekoi, tuobed er a skuul er a Merikel, ngike el ta el meduch er aika kid el tekoi, ng diak di le kid el meruul er ngii. E mo er ngii a ongedei el jointly kede mlo. Aika kid el tekoi a mlo, kede mla mesaod er ngii tiang, mlo bleketakl el uaisei. E ng di mle kiul mo ngodech a tekoi, rechad er a Merikel a uasei tia el agreement el bla de sign er ngii a diak el sebechel el kongei er ngii a Congress le ng mlo mekngit le ng te mla er a obis a Democrats er a Congress. Me ng te rreched er ngii el uasei meruul a nguu el mo me bo el tekoi er chelecha el rak. Somehow mle misisei, e a Republican a kuk mo oba majority, me te kuk oridii tia el tekoi le ng kuk tekoi er a politics er a Merikel, ng diak kudengei. E ng di te dilu el uasei, ng diak bo mocheroid er kemam le ng diak a agreement, e ng di kemam a di omeskemiu a udoud. Again, e sel kumes er ngii ng ua de liluut el mo er a status quo. O, me aki lmuut el mermang e kom kmal mesaul el milengil e aki mla er ngii a kora telkib el problem er a mesil er kemam, me aki mla kudmeklii e dirrek el welcome er a Ngirmang a mla mo sebechel el mesa join er kemam. Me aki di mo melemolem er a cheldecheduch me ng Kambes a kora milsaod er a tekoi er a skuul me ng di soak el bring er a chimo el tekoi el mer kemiu le ng a ta er a kot el ungil a techall er a skuul er ngii el beluu er a Pacific. Kid a rechad er a Belau. Le ng sebechem el di mo er a PCC, e start el ngar er a Pell Grant, e ngar er a scholarship. E di ngar er a scholarship el mo er a Cuba, el mo nguu a PhD er kau. A rebek el chad a di ngmai a scholarship. A problem el kumes er ngii er a tekoi er a education me aike el mle uldesuir a remellomes er sel sils a dimlak dongetmokl er kid el mo independent. Kede di ngmai a scholarship, me a ta er a chelitechetul a scholarship e Kambes el kulsang me ak mle blechoel el kora omondai er ngii. Ng sebechem el ngar er a scholarship el tuobed er a skuul e diak omemrei. Ng diak mrequired. E me tia el techall er a rengalek er a Belau el mo kiei er a Merikel e diak el necessary return. Sel mo skuulem, e a job opportunity er a Merikel a kuk betok er a eungel. E sel debo er a TT time, e ngak a mle kekerei el buik er sel taem sel me a Ngirmang. Sel debo er a Guam a lak a 8 minute er kau, ng diak sebechem el mo. E om ngar er a skuul, e mskip a skuul, e te mesiik er kau, durokl er kau el mei er mei. Ng diak sebechem el oureor. Ng diak sebechem el oureor, me betok a mle merengelel. Me tirke el mle mellomes a rengrir el chad er a Belau, namely Thomas Remengesau, Lazarus Salii, Oiterong, le Ademal Elma, Alfonso. Alfonso, me a Kaleb Udui, me a Carlos Salii, me a David Remaru. A David, tirke el rokui a diak a choice er kid, te mle er a Belau. Me se er a lemei a rechad er a Belau a ua el beluu el oungerachel er tia el trust territory el rokir. Me ngka el rubak el ngar er a bita er kid me uaisei. Ng di sei kid el techall a mla mo diak me a skuul, yes. Kede kmal focus er a skuul, e ng just last week a kurrenges er a rechad er a education e ng ungil a program er tir. Te blak a rengrir el promote er a skuul. Question a se te mle A question a se sel tuobed er a skuul, e ng $15 versus 3.50. A dang effort er kau el build er a beluam versus er a klengar er kau by yourself. Aikid a tekoi, ka me kbeskau el biung a Ngirmang, kora mla soiseb er a cheldecheduch. O, ng diak, ng dirrek el kmal kora okasireng el obuk a ngar er a Guam e ko el me ngar er a kesus el uasei ng mla ngmasech a minimum wage er a Guam el mo 9.50 an hour. Me a leko te osiik er tir el chad er a Micronesia me a Marshall, Belau el mo oureor er a Guam, le ng diak el enough a rechad me a mo er a Saipan. Me a leko te mo recruit. E mera el, a kumes e ng diak ng tekoi er a techall, e. Kumes e ng, a lsekum a rechad er a Belau a ngar er ngii a techellir er a Belau, e te mo ngmai a PhD el lmuut el mei er a Belau. Di lsekum te mei er a Belau a diak a kot e ng diak a techellir el mei, ng diak a blirir. E betok a siukang el oltoir er tir me aike el pressure er a beluu el mo er tir, e te di mo, e diak a betik a urerir, e tuobed el merael. Me ng, a kumdasu sei kid ng ua el leru el tekoi, a kot a kumdasu sel lulekoi er ngii a Kambes a kmal mera el tekoi. Ng kired el concentrate er a skuul, el educate er a rengeleked. E a example a domes a Taiwan a mle uaisei el mle chebuul beluu, domes a Singapore a mle uaisei, domes a ua Israel, domes a ua UAE, el dirk mle chebuul beluu, e e merekong e melalem er a rengelekir. Me ng diak kudengei el uase kom mereng sel interview er ngak el interview tirke el teru el buik er a UAE me a Dubai. El melekoi el uase a rengelekir el oltobed er tir el mo er a skuul er a Europe me aikang a mo e mei. A leko ng diak kmal mekesai er tir a mo kiei. Le te mei e le mei me ng ungil a ududir e ngar er ngii a techellir er a belurir. Me a kumdasu e tir aikid a kmal klou a ultutelel el tekoi el uase, e a ta er a kmal uchul me ng kmal telemall a beluad er chelechang er a kuk tia kid. A kabelment, a chad el mo oureor er a kabelment, e kabelment a pay a ungil a ududir. A diak el uase ngike el meduch, me ngike el ngar er ngii a skulel, me ng mo oureor el uase ng techa omodengelii. Le ta er a kmal, ak uase ng corrupt system, se milkodir a Civil Service Commission. Me se el mo oureor, el because ng ngar er ngii a chedam el ngar sei, e diak el bo er a skeng, el uase ke meduch er a ureor, ngar er ngii a skuul el mo er a ureor. Sei kid a ta el kmal problem. Me tia kid el diak a blai, meringel a chutem, me a ngeasek el chad el okamesang ngka el kambes el mo rubak e dirkak el pre-approve. E dirkak el a blil, ngak a omes er a rengelekek e bo er a idung. Ngak a rengelekek el rokui a bla kmetir el mei er a Belau. Ng di ngar er ngii a teua el ngkam el mla mei er a Belau, el kilo bang kemam. Ole ng meringel a osiik a blil. Ng tirka ng rokui me ng di ngar er ngii a chimo el ngelekek el kora. Aika me ng mla rullii a, me ng di ngii el rullii a blil. Ng di most er tir a diak a blil. Ka bo, ngera, ka kuk mo tia osengem el kirel tia kid el tekoi er a economy el da ngar er ngii. Ng diak, ak kuk omes er a teletael el uasei a kot e kede di mengerodech er tia el tekoi, ng di ngar er ngii a policy, ngar er ngii a political will er a rechad el leaders er kid el uasei, oi, kede mo meruul er kid el mo independent financially. Le sel kumes e, aika el cheldecheduch a kora di merael el mo er a belkul a sei, terellii a agreement e kede udoud. Ng diak, ng diak, ng diak a. Ng diak, ng diak, ng diak a policy direction er a Belau el kudengelii er chelecha el taem el uasei a goal er kid a. A 2024 kede mo. Oi, kede meruul a keled el mo er ngii el sebeched el independent. Ka, ng di ka hal kuk, se er a 2009, 2010, e da, se er a 2000 ngar er ngii a negotiation er tia kid el 15 years el. Mla er ngii a kora uasei. El a tia denguu el udoud er a 15 years, e doureor el kirel a ngerang tel me a 2024 e bla bo lsebeched el di kid. Mla er ngii a. Tia kid a uchul a kuk uasei a blame a diak el sebechel di ngar er kid. Le a ta er a tekoi el mildur sel taem, e dimlak bo luaisei, a tekoi er a udoud er a compact. 12%. A Merikel a dilu er kid el uasei, ng diak el sebechiu el invest a udoud er a Sina, a chelsel a beluu er a Sina, me a lechub e ng outside er a Merikel. Oh, I see. They have to be invested er a ikel approved el US Treasury Corporation a rolel a udoud. Me kid mle limited er sei kid. El lmuut el kuk te mo er kid el uasei, aki expect er ngii el mo er a 12% er a year by year 2044, end er a 50 years, e a Belau a kirel el mla mo sebechel di ngii. Take care. Interest. Oi. E kora el collapse el mlo, se mlo 7 and 8% instead of 12. E merekong e uasei ng diak, ng kuk mlo teletelel a market, ng becheng e ng diak dokerang. Me te uasei, ng di kemam a make sure el uasei ng diak el close a government. Se diak el belkul a se kede mo independent. Te di melemolem er tia el mle structure a titil. Alii, ak mla lmuut el melekoi er ngii er a uchelel e lmuut el dulii el uasei, tia el klungel tia el government a diak el sebeched el di blame er kid a rechad er a Belau el rokui, le ng dimlak doruul er ngii. Tia blueprint el ngiluu a rechad er a titil meskid. Mo bo sei kid el ngar er a budget el obo, a ki di ngilekli el nguu el mesterir a rokui el chad. Okay, me ka hale kerir tia el kemiu el tedei. Me ng kirel mo er ngii a, hale, ng kirel mo er ngii a direction er a beluu er a Belau. El kid el chad er a Belau a dulii. Ng diak di le mei a Merikel a se ng tia el omousbech. E denguu sei kid el tia el structure el ngar er ngii a diak el oureor el bedul a independent. Ng oureor el bedul until a mo er grant. Me sei ka hale kbeskemiu tia kid. Sei kid a kuk analysis er ngak. Se er a October 1st. E kede mle celebrate el big time. Me chelecha el eliseb me kede celebrate el big time. Me a question er ngak a se, ngera kede celebrate er ngii? Ngera kede mle accomplish er ngii er a last 24 years or a last 40 years? Kede celebrate el kirel a se ng mla mo 25 el rak er a ki bo mngai a constitution er kemam, e kim kiei el me chelecha el dirkak kim bo mkakoad e kim okerang. Di ta el sei kid a klungiolel el kilsang. Ng di lsekum kom kmo el uasei, kede celebrate le ng mla mo sebeched el di kid, e kumdasu e kid el rokui a kongei el uasei ng diak el uasei. Ka bo kambes, ke mla er aika el ceremony me ka mo ouchais el uasei. Ak mera el mla er a ceremony, e tia kid el dirk mla er a ceremony, tia three in one. Ng UN Day, e Olechotel Belau Fair, e World Food Day. Aika di all rolled into one. Oh, I see. Ng di a one er a kmal interesting er kid a rechad er a Belau, a sei kid a kede start er a Youth Day er a, sei kid a kot el major holiday er a year, Youth Day, kede mo Senior Citizens Day er a May. A kabelment a blechoel di organize aika el rokui el event. Me ng ak dirrek el mo oker el uasei ng necessary el kirel a kabelment el mekiis el organize a meklou el tekoi. Tiang a kuk mla ngoikid el mo er a ta er a question. Normally, aike el successful beluu, a private sector a omecheluch er a government. E kid a ngodech el kid a government omecheluch. Me aika el government er a state a uchul me ng ngar er ngii a problem er ngii, tirka di kiei er aika employment agency er a national government. Ng diak, me a uchul er ngii a uasei, aika el olab el kora decoy, kora red herring, uasei. Ng sebeched el kora mekngit a choice er kid, me se a release me le kora mo er ngii a mengat er a beluu, me bo lungil a rengud e kuk dengelakl. Uaisei. Oi, me ng. O, di kumdasu a mla mo bleketakl el uasei. Aika diak dolib el tekoi. Ng kirel ngar er ngii a keikak, ngii a plan er a beluu. E kirel ngar er ngii a vision, a vision sel osenged a remengetekled, me a political will. Sel klisiich er a reng el uasei, tia kid a bo doruul er ngii e mekiis el rullii. Mo rullii. Ngak a mla rurt a mekekerei el government, me ak kmal understand er ngii el uasei, chimo el chad a sebechel el make a change. Kede omes aika el state. Ngar er ngii a state el outechuau er chelechang me a mla tomall a udoud me a mekelebus a governors. E ngar er ngii a bebil er a state el mekerokl el ua, for example, a ua case er a Ngardmau, e. Ngardmau a ta er a kot el mle sensang el government er a. E sel lebo a ki call el mo governor, e ng milkiis a Ngardmau el mo ta er a kot el ungil a udoud er ngii el kmo. E ke mo mesa a bebil er a state, el te el governors a mla soiseb er a kelebus me aika, me ng kmal ngior a omerreder er a beluu. E sel domes er a Singapore, e kmal ungil example me a domes er a Taiwan. Ng di mle mesisiich a merreder er ngii. E se tia kid a debo er ngii, me kede mo er ngii, e merekong e decide el rullii. Uaisei. Kid a problem er kid a kede di mle start el mo independence kmal betok a ududed. Me tia kid a bo start el milil el mei er chelechang. Me ng mera el ungil besud, me ng diak debekiis el mo oumals el ua beluu er a Lebanon, el ua Asia beluu, me a ua Hong Kong me aikang. Ng di kede di milil el mo el mong, ng di 25 el rak el mo kired el omdasu el uasei tia kid a lerellii a vision er kid me a keikak er kid, e debekiis el rullii a otureklii. E kid a mla mo through sei, kede mla rullii me kede mla mo smau. Okay, ka le klou el msa olkiung el. Hale, se er a dual bo er ngii a problem er a Belau. Me a rua Moses el uchelii tia el problem el sosebii a obis er a president el torbengii a communication bola. E ke medengei el mo temelkerang, a rechad a mle di mle rescue er kid. Bai, a tekoi a bai kirel bo, ka kid el bo er tiang. Diak, ngar er ngii a sechelik el buik, ngkang a ngar er a government er chelechang. E ngkang a ouchais a kuk temel ngar er a state government, le ng Ngirmang a kora mo mesaod a uasei aika el state government a mla ngerang, me a kos. Ngkang a mle serve er a, at one time a mle serve er ngar er a state government. E tirka sel chad er a, ngka chad er a Olbiil, Leitor. Tirka sel ta el lebo el uduudel, e te kuk kaukedong e mo ta el kot el meeting e mla er ta el uduudel. Me ngkang a lluut e di mlo kmu er tirka el colleagues el uasei, el chad el lluut el mei, e ng diak dola ududed. Kede nguu a sualu el mo er a belngel a ulaol, e locha ududed er ngii, e me tia kau meeting a uasei ng techa er kid ngike el sebechel el mo melai a ududel. O, le ng uasei, le ng ngar er ngii a bla derellii, me kede bekeu el mo melai a ududel. Ng diak, ng kmal betok a osisiu a tekoi el uaisei. Ngak me a kede melekoi er a will er kid el develop, me a le kuchais er a story er a Koichi Wong me ngak er a ki bo er a Taiwan. El omtechei er a president er a Meliik el mong. E a ki bong a mle purpose er a program a mo introduce er a rael el ulekiu er a Taiwan e succeed. Sei kid a mle kirel. Me te mlo olecholt aika el video me a ki ulemes. E a rechad er a Taiwan a tia kid el kulekoi er ngii el uasei te rirellii a policy el uasei a kot e kede mo er a sers. Omekeroul a keled, omekeroul a babii me a malk el send el mo er a Siabal e tomall. Sei kid a mle kot. Mo merek sei kid el mo er ngii a ududir me a delengcheklir a ungil ngar er ngii a kelir. E merekong a se el kede mo er a industry. Aika el kede mo er a beluu el mo meruul a koba el mo omeob a klalo me a mlai me a ngerang. E meruul a meklou el rael el highway me a. Ng dimlak di lobuchel el bo er a ikei kid. Ng di kid a diak. Kede ulemuchel el ngar er a sers, e uase tia kmal meringel el kede mo itereng ngar, kede di mla free el tekoi, me sei kid a telemelled, me a ulak mo, a chad a Merikel a dirrek el equally responsible er tia. Okay, ka hale mrengesii tia kid el question. Le ng tir a dirrek el chimo er a cheldecheduch el merael el uase kid a ngeltengat. Ulekum kede kerker, me kike el ungil mlekesokl. Le ng mesaod er a Sina me a Siabal me a Merikel me a Taiwan er a chelecha el taem. Me a ungil, kede nguu a ngii di el ua el mo e ng mengai. Me kede blame sei kid el, a kuk omes er a kabelment er kid e ng sei kid a ua olel. Kede mla rullii el te mechesang el mesaod er a mekemedil a beluulechad, e kid a mla declare er kid el sanctuary. Ng di mekemad a me ng mo er kid a tautarekekl. A Sina a uase tia kid a ki bo mdechor er ngii a kuadr er a Merikel, me a Merikel a uase tia ki bo mdechor er ngii me ng melenget er kemiu me diak mtemellii a Merikel. Me ng dirk ta el rak, el chelecha ta el rak. E a Sina a mlo almost e ng tuobed a resolution er a Olbiil er a Kelulau el kongei er ngii me kede mo beluu, mo kausechelei. Ngike el kot el ngar er bab el chad er a kabelment er a Siabal el mo lmuut er a Tenoh e ka mla mei er a Belau. Me ngike el kot el ngar er bab el chad er a kabelment a mla mei er a Micronesia el me mo mengedecheduch er kid. Se ng diak lungil tekoi. Ka le kora kangir me a mlo muchel. Ng diak, ng ungil le ng. Ng di doilil e dosuk aikang e lak de luut el kmal mesa bdelul. Oi, ng kuk ta er a llomes. Ta er a llomes el sebechem el oba. Ng di problem ngike el kuk meduch el oba, ika sel kuk lebo el merek. A lebo el mediek e kid, ua kid el kuk titu, ua kemiu el olbechall el chad, a le ke ksemeklii se, haru, ngii a kid ngike el stop. Tirka ngilai a dubel, e liuklii Olbiil er a Kelulau, a le kuk uaisei er a, ngak a dirkak a ta el tuobed el nget. Ak senator a ktobed aika el dubel, le ka tia kid el kuk Olbiil er a Kelulau. Mo saod er a Melekeok. Ka mo er a Melekeok. Aika el dubel sel bo udikel. Ak kmal omes er a Lebanon el chad er a tutau. A ra tela el battle tela a mla osechesii a beluu er a Beirut, me ng diak el sebechel me a president a mla tuobed el uase, me kululuuch er kemiu el mchange a kabelment el ngar er a rael, me tia kid a kat a ududii tirka el rokui el ngar er a bab el chad er a kabelment, me tirke el dengerenger a bo mudechem me aika, e tir a uase ng diak, ng somam a di mtobed, di moral di mtobed tiang kabelment. Okay, me ka le kluut el nguu se kid el tia el ungil Melekeok, ng ungil, ng sebeched el mesa el Belau er a klukuk el mong, se kid a bai question er a. Ka le kora kakambes. Oi. Ng ungil a lsekum kede kuk kmal di omdasu a tekoi er a udoud. Uaisei. O, e ng locha ungil, e ng kede locha sebeched el mo er bab el ngar er ngii a ududed, me a cheluch er a mlid, me a harau a dengki, me a keled. Ng di ng ulekum ngera el tekoi, ng ua a beluu a ua el kora mo sterile, e. Ng ua el kede kora beluu el mo diak a moral character er kid, el mo diak a, ng kora, kede kora a rakosi. O, kede kora me a kumdasu e sei kid a bai kmal kdekudel. Oi. Le ng sebeched el lsekum ke mla mo value er tia el udoud, e a your democratic values, aike el klaumerang er kau er a tia el uchetemel a llach er kid a rechad er a Belau el di ngiluu a mo, a sebeched el nguu el torikes er ngii. Me a mo diak a, me a mo diak, me a delongelem kau me ngak, a kuk di mo udoud a mo er a delongelel, me ng kuk mo diak a udoud e mo diak friend er kau, e ngak a kuk mo er ngka el bitang. Le sang, Joel, tia el molekoi er ngii a ungil, ng di le a Merikel a ngar tia el diak in own el heart er tir me a goodwill er tir el uase aki di olengeseu er kemiu el di free. Alii tirka el ngar tiang, ngar er ngii a uchul er tir. It's tirka quid, sel term er tir, it's a quid pro quo. Me ng uaisei el mo a lluut. E te di kimdil e te uase ng mla mo diak a belkul er kid. Uaisei. Me sei kid a uchul e ng kired el mo oumera er kid, oumera er kid, e mo sebeched el dechor el mesisiich. Ia, a kot el, a one, a kot el classic example, kmal di kemle happen er a last week. Ng kora di mlo diak a diall el mei, me ng di mlo. Di mlo diak a iasai, me a Ngirmang a uase ng di kemam a rechad er a sers. A di mla ki, a di mla ki ngar er a skuul, e le ngak a chad er a sers. So sei kid, e. Kede di nguu el mo er a food security e ng Ng di ta el sandei. Kede kmal dirk cheroid er a. Kede kora kaungelak er tiang, ng di ngak a kmal mera el worry. Le aika el state government er kid a mla mo merael er tia el omerael. Okay, me a le, a lak mo kid el mo er tia. Diak, me a kulekoi er ngii a sei. E le sel kumes a lebebil er a rechad el mo remurt el mo er aika el obis er a state government a kmal di osisiu el chad el mla ngar er ngii e mo diak e kuk mo er ngii e mo. Okay, me sei kid a kerik. O, ika bong. Ng mo er ngii a sengkio er a Melekeok, e a Ngirmang a ngar tiang, ng mo er ngii a sengkio er a Ngemelengui e kau a ngar tiang. Ngak me a Kambes a chad er a Oreor e ng di ki omdit el mle kudul a Imeliik, e mo er ngii a sengkio er a Imeliik. Me a question er ngak a uase, ng Ngera milkedmokl er aika el state, er aika el merekong el term er tirka el chad. Tia kid a answer er ngak el mo er tir. A debo er ngak. Kmal beot. Answer er ngak a Ngirmang, kmal beot. A omko ke chad el merreder er a chimo el part er a government, e ng ngar er ngii sel requirement el every quarter, me a lechub e ng every month, ng oingerang e kede evaluate er a rechad el oureor. Uaisei. E ak diak evaluate er a rechad, ak di oker er a governor el mei el uase, a lechub e ng uase ng kmal soak el lmuut el mo. Ak uase tia kid a form, me ka di el kau el evaluate er kau el uase. Ngera ke ngiltmeklii el kirir tia el beluu. O, e a kumdasu e sel bo el di el ngii el meruul er ngii, ng di ngii el mo realize el uasei, ngak ng ungil kbong, ng diak. Ka hal e kuchais. Ka kuk bo er a Melekeok. Joel, ka mle delegate er a Oreor el betok el taem. Ngak a mlo er a skojo er a kesus. Ak bo kmeed el 20 el chad er a kabelment er a Oreor a mle sa skojo el mo celebrate me a lechub e mo party er a Ipau Beach er a klukuk er a Constitution er a Oreor el mlo merek er sel 21 el mesingal. E a Ngiaos er a Sunday te mo er a Saipan. Ak di keisang er tirke el mlo er a kesus, tirke el mla er sei, me a mo merael er a kebesengei. E kede mengedecheduch er a ngar er a 300,000 er a kabelment er a Oreor. E tia kumes er ngii e ng mla mo siukang er a beluu er a Oreor er aika el merekong el rak, er a bek el rak el oldeu a rengrir er a Constitution er a Oreor er tiang, e sel kuk weekend e te mo er a Guam me a Saipan. E tiang a chelsel a ngar er ngii er a national government, kid tia el omes tia el mlo merek. Ng ta el buil te celebrate er a Belau. E a sel kot el kebesengil a buil el bo merek, e a president a mo er a Guam er a 5 el kebesengil a buil, ngii me a bab el chad me a. E a vice president a mo er a Saipan er a 12 el kebesengil a buil. E ngak a lenguk kede mla kongei el uasei a Guam a part er a Belau. A, ng di sel sils e sel ngar er ngii a celebration er a Belau, e ng kirel ngar er ngii er a Guam, tirke el kuk ngar er a Guam. A Merikel me a merael a diak el bo lemerek e tir el bo er a Siabal, tir a Merikel ngar er a Siabal me celebrate, me a lechub e bo Europe. Sel sils. Tia kid a problem el kumes er ngii, ng mla mo season, a kumes er ngii ng temel a omilil me a celebration er a Belau. Okay, me ng kmal klou el kursi a cheldecheduch el mo kmeed. Le ke chad er a Melekeok. Ng ngar er ngii a sengkio er a Melekeok er chelecha el rak. Kam kora omes er a beluu er a Melekeok el uasei tia el administration el mla er ngii, ngerang ng kiltmeklii el kirel a Melekeok? Tia kid. Ngak a dirk mle move el mo er a Melekeok. Le ng mera er ngii a mle cheroid el meketeket e ng di rubak er a Melekeok me a reklam el oudik er ngak. Me ak uasei kilok bai ngak me ak ngar er a Ngchesar. E lak bo er a Melekeok e ke mo meluches er a ngklem. Ng diak, ng di, e lak mla mo er a Melekeok, me e lak tia kid a ksiraber er ngii tirka el kid. E me kid tirka di teru el ochellek el, e dirrek el in-laws. E kau a chad er a remurt me ng telkib el meringel me ak dirrek el Oi, ngera ke mla remuul er chelechang el ngar er ngii? E me ngera kulebes me ke lmuut el mo meruul? Me kau kuk mla er ngii e mo mechitechut er tia el mlo merek el sengkio er a ua, e le kuk mo, e ke mo mekerang? Me a uchul me a start er ngii a ongdibel er a beluu, e le kid a beluu. O, me ng mo er ngii a ongdibel. Sei kid a mla er ngii a chimo er a ongdibel, ngka el challenge er ngka el mo, ngka kid el ngar er ngii a ongdibel. Sei kid a uchul me ak kora bring it up. Ngera mla mekedmokl er aika el state e kede melemolem el ng, ak di nguu el mei er a beluu er a Oreor, a beluu er a Oreor a 800,000 dollar a mo er ngii er a bek el rak er a National Treasury. E tir a kora er ngii a 14 me ng 15 million. Me ng a lousok el udoud e ng sebeched el oklterir, ng di ng ngar er ngii a ududir el olab el lousok. Ng ngar er ngii a kerrekerngir. A rechad er a Melekeok, me a rechad er a Imeliik, me a rechad er a Ngeremlengui. Aika el merekong el 25 el rak el mo suk a udoud. Ngerang milekedmokl er tia el beluu er se er a lekot el mo er ngii a governor er ngii el me lmuut er chelechang. Le kumdengei el uasei a rael a leruul a National Treasury, a government me a stimulus me a, aside from that thing, a Melekeok ngerang kiltmeklii me a kora di oker er ngii le kumdasu e ng kirir el me smodeterir. Le ng a kumes er tir e ng di dirk sengkio el ua ikel lolekoi me a kambes. A lak de kauchad e ng kede rasech. Ng diak a platform. Ng diak a platform. Ng diak a hal el klmuut el mo er a Melekeok. A kumes er ngii, e a ta bla me mekedmokl er a Melekeok sel summer house a ngar er a medal a bai el chesau. Ng diak, se ng mla mo beches e ng mo er a lechor er ngii me aika. Me a dirrek el sel lease program el mla remuul, 300 lease el mla mekedmokl el mo sebechel el tuobed a lease, e ng di el a Reklai Oreng er ngii, ng dirrek el kengei el uasei a rechad a mo lease er tir. E bai mechesang el lease el mo er a rechad er a Sina. Me ng sei kid el chelechang a bai ngar er ngii, ngar er a bebil a mekekerei el ureor, me ng ureor er a rael er a Melekeok a ngar er ngii, ng di national. Ngak a bai soak el kuk omes, bai melekoi er a Ngchesar el uasei, a Ngchesar a kmal prime example. Beches el governor a silis er a 2018. Me lmuut er a sils e ng ta el rak me a tedobech. E a sel beluulechad er a klise el chesang. Ta kot el kemam a beluulechad er a Belau el delasech er a irechar. El mle cheloit er a bo fund er a 6 years a bo break er chelechang. Me a medal a skuul a kurang a kldmokl, a blil a klekool a mla mekedmokl, me sel blai el ngar er ngii a mla mekedmokl, me a obis er a state a mla mekedmokl, me a blil a komi el ngar er a Simisu sel aikel mechut el mlai a ngar el mo er ngii, me a bebil er a ureor el merael. Me ng sei a klekakerous er ngka kid el governor er chelechang, le ng di 1 year and a half, e aikel ureor el kumes el mla mekedmokl er a Ngchesar a kuk cheroid er sel chimo el mlo merek el administration, e tirka teru el lodang. A chimong a ngii a Duane, a Hideo, a nephew er a Florencio Adelbai. E ua el rak e 5.2 million a remiid e diak a ngerang. Ngka kid ngka el obekul el kmal, te mla mong within 1 year and a half, aikel bla leruul a betok er aikel meruul er a sel ta el rak. Me ng sei a chimo el chad a sebechel el make change. E tia a beluulechad el rokir el uaisei. A di, me a question er ngak a uasei, me kede dolilt er ngii, kede ousbech er a rechedad, kede ousbech er a reseched, kom er a buai, mesaod er kid, kede orrenges a program er kemiu e melilt er a chad el mo omtechei er kid el base er a platform er ngii. Ng di a uchul me sei kid a uchul me a klou a ultutelel el uaisei, kumesa sel sengkio er a Ngerchelong el mlo merek, sel mlo er a debate, ng kirir tirka el mo lmuut el mo er a obis er a buai el mo tuobed el kmo uldesuir er a rechad a oker, el uai a Ngeaur er chelechang. Te oker er ngii a governor a seikel mdilung el kirel a bilas me aika el mekera er chelechang, me ngke kid ngka active el buik mo ika. Me ng chelecha uai a Imeliik a diak kudengei se te mla mo er kau, ng diak, ngar er ngii a youth sorir el uasei, te mo invite er a candidate el mo tuobed er a buai el ouchais a moktek er tir. A lsekum kom ngar er a obis e ngera kom mla remuul, a lsekum kom beches el mo ngera kom mla remuul, muul e sel ngar er a obis er a ngera kom. Kau kleko er kau e Babes. Di ngak a kmal soak a tekingel ngka el rubak. El mera el kede ngii tirka el ngar er a obis el mei. E merekong e ng sel platform el mesterir el uasei, ng diak a mo expect er ngak el evaluate er kau. Ka mo tia me evaluate er kau, me sbedek el uasei, ng ke ua ngera er aika el omdilu. Sei kid a kot el kumdasu e ng kmal effective. Ng ungil. El mera el uaisei kid er kid sel doureor er a government e sel bo el temel a ikang annual performance, ikang evaluation. E a boss er kau a diak el evaluate er kau. Te meskau a form, e ke di kau el evaluate er kau, lolia a teng er kau e ng msang. Sei kid a kired el apply er ngii el mer tirka kid el state government. Aike kmal chelechang sel, sel form sel lsekum kau el supervisor a mo er ngii di miss el meringel. E a loruul er ngii a chad el oureor e ng, ke di oker er ngii el uasei kau ngar er ngii a record er kau el mla a ta el ngar er a leave. Ng diak sebechel el omart el ikang a record. Me ng kirel a truth. Ke blechoel el meoud a tutau el mei, a rechad a mei er a 7:30, ka mei er a 9. E ng omes er kau medengei el uasei ak blechoel el meoud. Uaisei. Ia, ngak a omdasu, hale bo uaisei, ngak a mla experiment a ikang. Ak mla rurt a government, or mla rurt a government, e sel kekerei el institution. Ng di ak uasei, ng mera el kired el set er a plan, e kired el execute er ngii. Execute er ngii. E merekong e mera el a ta er a kmal klou a ultutelel a kmal oureng me a rechad er a Belau, a obes er tiang a lsekum ak medei. Le ki mengitakl er ngii el mo lmuut a kodellel. A uasei, ng bai ungil obleketakl el kuk louchais a uasei ngera ke meruul. Me aike el aika tekoi er a buai el kloklir a rechad me ka omtechei er a rechad. Bai mo ouchais el uasei, a kot ngera ke meruul el omngar er a obis. Me lak di sel candidate e mo ouchais, e mo kuk obis e mo obes er a rechad el ta er a. Diak a quarterly report. Oi, kirel ngar er ngii a quarterly report. E ngak a rirellii, every 3 months e ngar er ngii a meeting er a beluu er a Ngchesar. E invite er a rechad el mei me ng open a record er a rechad el mo medengei, le sel lsekum ng uaisei, ng dirrek el ungil er kau. Le ka mo feel el uasei, a di lak bo mdir a beluu, ak bo mo er a ikal bo kuk merekong el. Me a uchul me ng kmal kirel el mo kldmokl a plan, e a kmal bai kired el reform er ngii a uasei, kede rullii a llach, me sel lsekum a chad a mo remurt, e ng luchesii a platform er ngii, e submit er ngii el obengkel a signature, el mo er a election commission. E sei kid a platform er ngii a kirir, me sel bo lemerek, e rullii required by law. Kau a bo mo mekerang. Me sel next election, te di mo me, sel rirellii el mo a kabo. A lsekum ng diak, strike out. Ng diak mo candidate. I see. Ng diak, ak kmal agree a melekoi er ngii, ng di sel kora telkib el meringel er a uldesuek er kau, Moses, sel lsekum ng diak bo lemeruul a ikel tekoi, e ke meltaun e bo domerek a se bo domark. Bo domark. Sel bo domark. Ng diak, ak omdasu el uaseng, kmal ungil a cheldecheduch er chelecha el sils. Di tia kid a last subject. Dirrek el soak el bring it up, e di we have 10 minutes me kede di orreched er ngii. A kurrenges er a government e ng mo raise a fund el mo olengeseu er a Guam me a le ng milseseb a mlil er a, me a airtrade. Me ak agree el obengterir a rokui el chad el mo chebuul el uasei a obom chebuul kede ngosukau. A question er ngak a uasei ngera me sel bo locha tekoi e a obis er a government a mer kid er a rebeluu el mei el uasei me dekaingeseu e a lemudechem a dengerenger e ng diak bo dodengei. Ngera me a se er a lemeseseb e ng chetirir a chad er a news a lebo lodengei buai el rokir el uasei ng mla meseseb a obis er a rebulis. E sel bo er ngii a ua tia kid el tekoi el tuobed a kabelment el mei el olengit er kid el rokui el uasei ng kmal chebuul, yes, ng kmal chebuul. Ng diak a question er a chelebuul e sei. Ng di sel ak dirk lmuut el oker er sel policy er a kabelment el uasei becherei ng kuk urerem bo mluk e ki mo ngetii tirke me a letobed a answer e ki bong. Ke le bai sei a mla mo uchul el meseseb a blil a Guam. Le kid el rokui a diak a ta er kid el sebeched el odars a uldesued el kirel a tekoi er a drugs er a beluu er a Belau. Ka beskau a 2 minutes e ng di 30 el ua. O, diak, kmal, ngak a diak kudengei se kom riain, se er a ongeim el ureor er a tia el mlo merek el sandei, ta el sandei er a mei mong. Ng mla er sel program er kemam a uldesual. E ngak me a Salvador, aki di mla er a announce el uasei aki raise a fund, so mo raise a fund el mo olengeseu er a Guam. Tia kid a kmal mle kuk ngar er sel personal level el uasei ngka a chebuul el chad el mla metemall er a urerel. E kuk tia kudengei me rekmo se ng ongeru, e kuk sel kuk tia el message er a kabelment er a Belau a raise a fund er a private me a mla bo ker er kid a kmo se ng diak. Tia kid a metacherbesul. Le kot ngka el chad a oureor er a kabelment e ng kmal ngar er a bab el chad. E meltemall a kloklel a urerel a uchul. Ng kirel a kabelment, se mo a chad el mera ke ngau el ureor el uaisei, ng kirir el mesa dongu, bai ikel klekedall me a mlai el protect ngka el chad. E a lsekum metemall e te kirir el take care er ngii. Ng diak belola er a kuk pocket er kid, kid tia el raise a fund el mo er a Siabal me aika el bul el er a kularael er a kuk tekoi. E a kabelment a ua budget er ngii a 100 million. E celebrate er a every day. Save er ngka e kudmeklii ngka el chad. A kumdasu e ng chebirukel el uldasu, le tia kid. E a lsekum a ta director er a kabelment a kuk metemall a kloklel el ureor a uchul, me a lechub a minister. Me a lechub a klok, urerir a uchul, te di dilu meringel tekoi me a redengerenger a metemall a kloklel. E kede mo raise a fund el kirir. E a kabelment a diak, ngike el misplace. A kumdasu, ungil el uldasu a raise a fund, e ng di kumdasu e te mla soiseb a rem er tiang. Ng diak, me a ureor kele el ungil de find out a uchul e ng metemall aika el tekoi me lak di raise a fund. E a di quickly, e. Ng ngar er ngii sel one aspect er tia el raise a fund, sel menguiu sel babier el public announcement. E ng uasei, ng ua el kora show er a community, uasei a community a dmak el support er a urerel ngka el director, me el against er a drugs. Ng ua el kora, in other words, ng ua el kora olecholt el uasei, el mo er tirke el medengelengel el chad el uasei, tiang a diak el stop, e a beluu er a Belau a behind er a quote. Okay, sei part er sei er a part. Di ngak a soak sel point er kau el uasei, aika kid el information a kumdasu el sel lsekum a, ng diak di me a rechad er a beluu el oker a information. A kumdasu e ng mla mo taem el, ng diak di el MOJ. A kabelment a mla mo kirel kuk reform er sel kuk system er ngii. El diak el kora omes er ngii el uasei, a rechad el oker aika el information a kora hostile a reaction er tir. A kumdasu e ng mla mo kirir el change er sei kid el teletael. Ia, hale kid, aika el two example er a beluulechad er sel. Kumdasu e elite a mla mo tir a rengul. E se, ng di mlo er ngii, e a governor er a beluulechad a tuobed el announce er ngii el klingiterreng, e uasei a government a mo er a ikel klubab el sebechel, mo siraber, e ngutetir a redengerenger. Uaisei, ng di sel a ledubech tia el tekoi e ngera me dimlak el tobed er sei kid el sils er a Friday, e ak bong e te di ngak, ng mechas a rengul er ngii el tekoi el kilot otebedii tia el mo er a buai, e mle sebechir alta ng mla er ngii a rechad el ngelakl sei kid, e mlsa a mlai el mo er sei. A lechub e sei a sebechir el ika. Me ng kirel. Me a lechub e te medakt er tir e diak medakt er a news, mo oeak a news el mo er tir. O, me ng, e kid a medengei, kid a Merikel, me a bek el beluulechad a mo uaisei. Di du a meringel, ika, e te du, tirke el oungerachel a tuobed el ouchais a buai. Ng uaisei, me ngak a bai sei kid a concern er ngak. Tia el loruul er ngii a kabelment. Make sure a rebulis a safe. A dang kmo er tir el uasei, e mo metemall e ki di bo mo mechar a hospital. Sei. Ngak a oumera el uasei a lemudechem a redengerenger, e ng save er a rebulis. Ng di omsave er a rebulis, e bechititerir a redengerenger, te lmuut el tomall a telemall. Le tia, kumdasu e ng second time. Ng uaisei. Me ng sei kid a ng kirir el bai mo kerekikl er sei kid el telemellii a tekoi, le lak e ng continue. Kede kuk raise a fund el kirel tiang, e ngii a kuk mo. Ng mla mo medechel a elolem el bung, e kid a chelecha el 10 el buil er a de celebrate er a kot el sils el mei el lmuut er chelechang. Me ak meskau a eru el bung me kede mo uldesuem el kirel tia el rokir el klechibelau er kid me a independence er kid me a ngerang, you only have 2 minutes. Ng diak kmal, a ta er a mad oldeu a rengud er a ngii a klisiich el bla denguu el mei er a beluad el mo medengei er ngii. E mle cherellakl el 25 el rak me ng di kumes a omelil a mla mo ungil. E le kemera a kuk mla mo start el milil, e merekong e a kuk next week a kuk mo milil er a Manila er a APAC, e kede kuk mo er a Thanksgiving, e mo er a Family Day, e mo er a Christmas, e mo er a New Year. Ak ko omdasu e Joel el uasei kemiu a rechad er a Biblia, tiang Sodom e Gomorrah. Lak include er a Biblia. Lak ngii a lechub, le ng diak mla mo too much. Me lak kmal di beches, mla mo too much omelil. Mla mo kired el ki bo lokesa a osengeled e merekong e kuk mera el mo er medad e kuk meklii tia el beluad. Ka bong e. Ia, ngak a le di kuchais er a se er a kbo er a kuabes. I was just so happy er se er a kbo kisa sel te mla rullii a se park. Te mla rullii a children's playground. Ko sel obo er a di er a rak er a Irrai me a Oreor, ng ngar er ngii a ikel eko er a slide me a ikel longit er a ng dechor er sei. Me a ikel eko er a summer house el cherengel a ikel five el counties er a Ngaraard. E sel mei e ng ta er a el, me ke, ng diak mo er a chelechol. Ng di sel kuabes a ledu me ng dirrek el kmal, it's an amazing place. Tia beach el mei, tia el kederang a ngoberberk el klou el mo soiseb. Ng sebechem el remurt er ngii tia el chelechol. A mera el klebokel el basio. O, me ak uasei tiang a mla mo er ngii a ta er a ungil el uchul e ng sebeched el ngmasech er a mlid. Kid me a rengeleked e me a rengeleked. E doraib el mo er sei me kede dongchokl el enjoy er a milil e. Me kau ke mle enjoy er a olechotel Belau, ke mle enjoy er a kuabes. A kumdasu e sel diak mera. A kumdasu a ngak, I was just so happy. Sel kbo kisa kuabes me ng ta er a development er a, ta er a development, oh, I see. E ngak a OBF a ngar er ngii er a bek el rak. Di sel debo me desa sel uaisei kid e ng diak el rare moment. E kau dirrek a bo ngerang. Diak, ngak a telkib el ngii kid el mo oureor. Ak uasei chelechang, e kede mla spend a betok el taem, a kumdasu a last show er kid me chelechang el kmal di melekoi er tia el government. E a kumdasu e ng kired el continue er ngii. A diak el ngerang. Ng season er chelechang a rechad el campaign el mo aika el deruchall. Me a lsekum kede mera el serious e Moses, kau me a Kambes, Joel, e de bo dungil ordechii tia el tekoi me a rechad er a beluu el bo lokiu el led el melekoi er tia el tekoi, me bo ltelkib el mo er ngii a ureor er a rechad el mo er a deruchall. Le ng chetim e di doupari, ng kired el oupari a ureor el hard el dirrek. I see. I see, I see. Party hard and work hard. Oi, me ng diak el mekngit. E ng di ngak a kmal mla mo telkib el concern er tia el chad a kuk governor el mo merek e merekong e lmuut el mei a se ng dirk soak el eko. E di diak a sbedid el uasei ng mo mekerang. Sei kid a, oi, sei kid a bai kired el mo kaudengei er ngii. Ng diak, kom kmal mesaul a di ngak a eua el rak el, ng eai el rak el delegate er Oreor e eai el rak el senator. E mle betok el taem el kureor er a kabelment er Oreor me a bdeluk a blechoel mo sel a renguk a mekurs el mei er Oreor er a bek el taem. Me ak dirrek el obengterir a rechad er Oreor le ng te mle celebrate er a mo me ng betok el rak el kabelment er Oreor a mla mo ileakl. Ng di ng soak el nguu tia el techall e dirrek el omeklatk er a rechad er Oreor el uasei tirke el mla chemoit a klengar er tir el oungerachel er tia el kabelment er Oreor a ta er tir a Ngirioul Irid, Johnny Gibbons. E ngar er a hospital er chelecha el taem er a beluu er a Taiwan. A kumdasu e a nglunguchir a rechad er Oreor me omeltkir a kilel klou a belkul el mo er a Johnny. Dirrek el governor er tir me ng ngar er a hospital er a Taiwan er chelecha el taem. Me ak kuludengua el mo er a resechelik el ngar er a Taiwan el uasei ka bo mcheck er tirka el teru el chad me se te mla mo merek er a ikel mle meringel el ukeruul. Te di diu el mlo er a meklou el botk el terung. Ng di ng mla mo merek a ikel meklou el botk me te ngar er a, te uasei they are on their way to recovery. Me kuk tir me ng diak el mereched el mo ungil, ng di a rechad er Oreor e ng kired el telkib el ngmai a osenged el mo kirir tirke el chad e chiloit a betok el klengar er tir me a temel me ng. A uchul me a Oreor a sebechel el mo er a Guam e mo er a Saipan, ak dirrek el nguu a credit el msa Johnny. Ng ngar er ngii a Yoshitaka, ng di ng diak el kelsakl, ng di tirke el teru el tir a oungerachel E ua er a better hospital, a kulengit a meklou el omeluluuch me a meklou el uldasu el kirir tir e te mle mo ta temir el mengedereder er a klengar er kid. Ng di kora meklou a omilir er Oreor. E ng betok a udoud er ngii. Me ak di nguu el mo er isei, ng di kuk di nguu el mo er a beluu er a Belau, e ak dirrek el mereng a sulir a rokui el chad el tir a mo ta temir el mengedmokl er tir el mo olecholt er a klechibelau er kid er a ikel basio el mo sebechir el mo er ngii. Sel obo er a Bethlehem er a, e ng kede bek bedengel a ngloik, me a bek bedengel a chesols, me a bek bedengel a chelitakl, me a bek bedengel a talent er a beluu er a Belau a mla tuobed. Ak di oureng el ua ikel mildu er a kot el uchul el uase ulekum ng mengubet tia el mo diak el ngerechelel a kabelment e mo ngerechelii a desta me a desta el chad. E ngii a betok a ikel kirel a kabelment el remuul el mer kid el kuabes. Me ak di nguu el mo er isei, me kmal mereng a suliu el rokui. E mereng a sulir a tirka el oungerachel er kemam er tia el Kausisechakl, e dirrek el tokubets el mereng a sulir tia el studio er kemam el bla lekedmeklii a Ngoakl me tirke el oungerachel er tiang. E ng ngar er ngii a ngelekam el redil er a Rosia, Tati. Ngkei a uluusung er tiang me aki mereng a sulel, sel siasing er ngike el rubak me a siasing er ngike el mechas, me tia el bai er a Belau. Aki melatk el uase kede kaingeseu el mengedmokl er a beluu er a Belau el mo ungil el ua tia el siasing el ngar er a ulam. Me ikuk me mesulang, me sel kuk mei el Sunday.